Sto prendendo il pollo, ora lo prendo il pollo per tuo padre Un po' di pomodorini, il pollo te l'ho fatto amore mio Tu oggi per punizione mangi qualcosa che non ti fa impazzire Che cosa? Patate formaggio? Ti mangi la torta di patate formaggio? E' così che impari, che a te non fai impazzire, quella me la mangio io di solito Ecco, così impari E capisci che questi scherzi non si fanno Io mangio il panino, quello buono, quello che piace a te, per farti invidia Si potrebbe staccare solo il pino Perché ho fatto stare male a tuo padre Te lo meriti Tu sorella, domani a pranzo mangiare una cosa pulissima Tu, domani Sei in punizione per il pranzo e ti mangi qualcosa di... Ah, dai Tu sorella faccio la pasta Con i gamberetti, con le vongole A te ti faccio la pasta col formaggio Eh sì Eh sì Beh raga, finiscerò così tanto per il pranzo perché è pasta Beh raga, finiscerò così tanto per il pranzo per il pranzo e ti mangiare più